an-dràsta air mo shlighe gu ceann a deas na Hearadh gu Ròdal. Tha mòran sgrìobhte agus air aithris mu Eaglais Ròdal, ach tha mise a' dol a dh'fhaighinn a-mach barrachd bho mhuinntir an àite. Tha mi an-dràsta ann an Ròdal le Tùr Chliamhain air mo chùlaibh. Tha cuid a' cumail a-mach gur e seo an togalach as cliùitiche bho na meadhan-aoisean anns na h-Eileanan an Iar. Airson beagan mu eachdraidh na h-eaglaise innse dhomh, bidh Seonaidh MacAmhlaigh a' coinneachadh rium. Tha Seonaidh a' fuireach anns na Hearadh agus tha e air leabhar a sgrìobhadh mu Eaglais Ròdal. Eachdraidh na h-eaglais, a' chiad cheangal a tha daoine a' dèanamh ris, 's ann ri Alasdair Crotach, ceann-cinnidh aig Clann 'ic Leòid na Hearadh 's an Eilean Sgitheanach. Agus dheasaich e uaigh dha fhèin am broinn an togalaich. Bha seo 15 bliadhna mus do bhàsaich e, ach rinn e an t-ullachadh a bha sin dha fhèin. Tha eachdraidh an làraich air a bheil an eaglais a' dol air ais tòrr, tòrr nas fhaide na sin. A' chiad iomradh a th' againn air, 's ann ri linn Chaluim Chille, nuair a thàinig Calum Cille dh'Eilean Ì, agus b' e sin ann an 560, no timcheall air sin, ach 's dòcha 20 no 30 bliadhna às dèidh sin, bha e a' cur a-mach teachdaireachdan, soisgeulaichean air feadh nan eileanan, nuair a thàinig Crìosdaidhean an seo às Eilean Ì. Tha eachdraidh ann air Crìosdaidhean eile a bha seo, 's ann ùine an Cùlaid-Dè, 's e a chanadh iad riutha, na Culdees, agus chuir iad sin às do chreideamh nan draoidhean a bh' ann bho chan eil fhios cuin. Agus air cùl, suas cnoc air taobh thall na h-eaglais an sin, 's e Cnoc nan Croisean a chanas iad ris. Agus 's ann an sin a bhiodh na Cùlaid-Dè a' cur suas croisean, a' dearbhadh gur e Crìosdaidhean a bh' annta agus airson na draoidhean a chumail a-mach às an seo, airson cur às dhaibh. An eaglais air a stèidheachadh air cumadh crois. 'S e clach ionadail a th' ann air fad, a bharrachd air na clachan snaidhte, agus tha iad ag ràdh gur e an aon seòrsa clach 's a bha iad a' cleachdadh ann an Eilean Ì, gur ann bho chuaraidh ann am Muile, ann an Carsaig, a thàinig e. Tha mi a' smaoineachadh fad mo bheatha-sa, cha robh an eaglais, cha robh daoine a' coimhead air mar eaglais idir. Agus nuair a bha daoine ga ainmeachadh idir, 's e an Tùr a chanadh iad, Tùr Chliamhain. Chan ainmicheadh iad e mar eaglais. Oir cha robh e air a chleachdadh mar eaglais ri fad mo bheatha-sa co-dhiù. Ach ron a sin, 's ann air a cheangal gu mòr ri ceann-cinnidh Chlann 'ic Leòid a bha e. Agus bha e mar gun canadh tu àite sònraichte dhaibh fhèin. Is chan urrainn nach e iongantas mòr a bha seo do mhuinntir an àite. Nuair a smaoinicheas tu air, even cho goirid ri 200 bliadhna air ais, cha robh càil eile san eilean ach taighean-tughaidh. 'S cha robh togalach ann a bha coltach ris ann an dòigh sam bith. Agus 's dòcha mar sin gur ann a bhiodh beagan de dh'eagal aig daoine roimhe. Ach tha e a' seasamh a-mach a' comharrachadh gur e làrach Crìosdail a tha seo. Agus tha daoine fhèin a' faireachdainn sin, luchd-turais a thig dhan àite is thig iad a-steach a bhroinn na h-eaglaise seo agus tha e a' toirt buaidh air am beatha dìreach a bhith a' tighinn ann. Gu mì-fhortanach, chan fhaigh sinn a-steach dhan an eaglais an-diugh air sgàth Covid. Ach a rèir choltais, tha bana-bhàrd ainmeil, Màiri nighean Alasdair Ruaidh, air a tìodhlacadh an seo. Rugadh Màiri nighean Alasdair Ruaidh ann an 1615, agus tha e coltach gun robh i beò gus an robh i 105 bliadhna a dh'aois. Tha sgeulachd ann gun robh i fhèin a' smaoineachadh gun robh i a' dèanamh cus molaidh anns a' bhàrdachd aice fhèin, agus gun iarr i a bhith air a tìodhlacadh air a beul fuipe, gus beul na brèige a chumail dùinte. Air cùlaibh na h-eaglais tha uaigh sàr-bhàrd eile a rugadh ann an Rodal ann an 1790, Iain Moireasdan, no Iain Gobha na Hearadh. Agus cha b' e bàrd a-mhàin a bh' ann, mar a gheibh sinn a-mach bho Sheumas Mac an Tàilleir. Gobha na Hearadh, mar a chì sinn ann an leac fhèin, 's e duine iomadh fhillteach a bh' ann. Bha e na bhàrd, bha e anns a' chiad àite na Chrìosdaidh mìorbhaileach, agus bha e na shoisgeulaiche. Bha an naidheachd air a h-innse mar gun robh leat smuainte aig an uachdaran aig an àm. Agus cha robh duine seo air innse smuainte fhaicinn an uair sin. Agus cha robh rudeigin ceàrr air an innse a bha seo. Agus chuir e gu iarraidh Inle Doireann à Glaschu, an sin bha e aig àiteachan eile, son ge b' e dè bha ceàrr a chur air dòigh. Agus sgaoileadh orra. Cha b' urrainn do dhuine a chur air dòigh. Thuirt cuideigin an uair sin ris an uachdaran, an do dh'fheuch an gobha? Agus chaidh cur a dh'iarraidh a' ghobha, chaidh e sìos dhan a' bhàta, a-nis cha robh e air innse smuainte fhaicinn riamh. Agus thug e sùil 's choimhead e gu math timcheall, thuig e, no dh'ionnsaich e dha fhèin, an sin mar a bha an t-inneal ag obair. 'S chunnaic e dè bha ceàrr, agus chuir e ceart e. Chan eil mi a' smaoineachadh gun do thog na Hearadh riamh duine dha sheòrsa.